phai kaham. Bubagra ke. Bubagra ke. Bubagra ke. Tabuk Bubagra chini lighting khai chini bazaro bo check ri sinai, ani bo borok khai sinai. Chini Bubagra borok ri tongo. Abo borok ri tongo. Swapna Debbarma, ang borokno tongwi ready khe tongwi di hwnwi chini, Tabuk chwng borom ri tongo Sir Jagadish Debbarma, Honorable Chairman TTAADC. Tabuk chwng borom ri tongo Sir Purna Chandra Debbarma, sorry, Jamatia. Borom ri tongo borom gwnang Ganesh Debbarma, Honorable, borom gwnang Swapna Debbarma, Honorable MLA. No department no thangwi nai kwbangma tongo, union kwbangma je department tongo, tribal welfare department, industry department, kwbangma skill development kwbangma tongo, aborogo bo thang sai tongo. Boni bagwi no Bubagrano belai khe belai hambai. Kono oro tini ang maya, ang mankha, abo hwnani kok ya. Mo chwng tini udbodon mane ek udbodon. Je kono somoi tini je dino hospital o udbodon aro joto da rugi aro borti wngba. Thik omo haino. Hingke tini omo hai kheno chwng tini udbodon khaimani pore chwng para para nini sub zonal wise, VC wise kaham khlaiwi jehetu bwskango chini joto uansukgwi naikha hwnkhe kwbangma chini program tongo, a program no jotono successful khaino ei asa biswas narwgwino Bubagrano taisa khulumwi ani kok samani oro paikha, jotono hambai, khulumbai. Program. Chwng sara Tripura o no chini TTAADC bai joto nukhungni chini bukhukrokno, chini amasongno chwng khwtwng baknani chini Bubagrani yaktwi chwng tini launching program khainai hwnwi chwng tini oro jaga kuthum laijak. Nirokni West ni simi chwng oro Agartala ni simi chenglainai chini 587 ADC village joto jagano chwng equally khwtwng rohornai. Agi chini Bubagrani netritwe chwng Tipra Motha phaiya sani swkang chini ADC bai omo hai welfare scheme rok, omo hai initiative najakmani belai kom chwng nugo. Equally thung jagao bakjakmani, samung khaijakmani omo hai belai khe kom. Chwng thangnai o auto rokha joto chini jubok rokno. Chini Tipra Ham scheme bai auto romani aro jaga kuno chini tamo sinai Tipra Motha party khainai no simi roya, CPM no khaknai, BJP no khaknai, omo hai hi chwng khailiya. Joto chini Tiprasa jubok rok Tipra Ham scheme o auto mankha. Bobo aroni o belai benefit. Bai khe hwnmale kuno guarantor sara. Nwng tabok personal thangdi bank o guarantor nangnai, finance company o guarantor nangnai. Interest bo belai high wngnai. Hinkhe interest bo haino flat 6% belai kwlai. Chini Bubagra wngwi no omo possible wngo. Chini Bubagra chini Gramin Bank bai jephru kok salaikha, chairman bai salaikha, GM bai kok salaikha, borok normally 14% interest nao. Hinkhe 14% interest namani no se 6% no chini Bubagra salaiwi toiphai phaikha. Hinkhe almost 8%, 8% per annum kom mane bwswk kom khe yokha. Aro jaga guarantor kwrwi. Nwng joto CIBIL score check khaijagwi jodi thik wngkha hinkhe auto mano. Aswk easily koisa omo hai khe initiative naya. Sudu chini bubagra wngwi no omo possible wng hai se. Hwnkhe tabuk omo welfare scheme chwng boni sara bo swnajak tongo chini MDC Development Fund. Chini MDC Constituency Development Fund jeta khaimani agi bono launch khaijakya. Hwnkhe chini development ADC amchaio equally development wngliya. Hani bagwi ni MDC Development Fund ni bisingtwi joto MDC, oro BJP ni MDC wngthung, CPM ni MDC wngthung, borok joto equally MDC fund manwi thangkha. Hwnkhe omo bai chini TTADC amchaio equally development wngnani suru wngkha. Hwnkhe sudu development ya, tabok welfare scheme bai chwng tabok Tipra Ham auto loan rwmani hai chini joto bukhuk rokno, joto nukhungo, joto chini MDC rok maximum no khwtwng rok baglaimani to chwng nukha. Hai phano omo hai mane quantity kwbang nini 587 ADC village ni joto jaga ni equally khwtwng bakjaknai. 1,20,000 khwtwng. 1,20,000 kg. O khwtwng tabok joto sara Tripura o omo bakjaknai. Maximum zonal o no sok phaikha, Khowai o sok phaikha, West o sok phaikha, nini Unakoti o sok phaiya kho, nini North o sok phaikha, omo hai khe prai 50% zonal o sok phaikha, phase wise. Hwnkhe oro jaga o chwng twma nai chini bubagra, twma nai chini culture, chini sinimung hwnkhe tama, chini rignai risa, handmade hwnkhe teibo bai attract wngo. Hwnkhe chwng khwtwng rogwi chini buma tei chini bukhuk ni bisingtwi chini sinimung no teibo promote khainani. Omo se chini bubagrani nahormung. Hwnkhe chwng oro jaga tabok khwtwng baglai le ha, ang mao, ang maya boya. Agi le phona maha, phona maya hi sajani ses kwrwi. Tabok le at least nini ADC village o 300 family o sok ha ba 400 family sok ha hwnkhe tei baki 200 family si thwi yaknai kok ni kok. Agi le nwng maha, ang maya hi honjanai ses kwrwi. Aphuru le twma kok sajani tongba. Ang maya hi honjanai ses kwrwi. At least chini bubagrani saktharmung bai boni uansukmung bai tabok chwng mao maya hi honlai wani scope phaikha hai si. Hwnkhe ang khe sani musugo joto chini bukhuk songno sani musugo mao maya ya omo continuous process cholenai. Bwskango chwng teibo initiate nanai jate joto family o omo hai khe sok na twi. Teibo chini bubagra sai tongo, omo hai khe jodi teibo chini taknai rok jodi kaham khe tak hai khe, baireni party rok bo phai tongo je handmade no hinkhe mane high price rogwi paiwani bagwi. Hinkhe chini bubagra kok rok bo salai tongo jate bo hai party tongkha hinkhe buy back policy khaiwani. Nirok nogo nogo khwtwng baknai chwng ADC ni hoite norokno nogo nogo khwtwng baknai tei nok je rignai takmani no o phirogwi paina phinai ja bo hai agency rok bo tabuk chini bubagra kok salai tongo. Hingke joto no benefit wngnai hai se chwng khwtwng nirok no rwnai nirok taknai nirok bo oro nogo tongtwtwi omo to rignai takmani joto no sai mano. Obsor somoyo kisa rest nai tongmani jora rok ma ko karon hor wng hai khe to chwng samung khai maya phataro. Hingke horo chwng haino bekar ma tongo. Hingke o horni jorao jate chwng earning ni kaisa lama wngna twi. Omo chini bubagra naimani se. Hingke ang asa khaio chini oro je joto phainai rok chini bukhuk song, chini bubagrani dagimung bai chwng bwskango kaham teisa agogwi thangnani chini culture, chini tradition, chini dress no chwng bahai khe teisa promote khaiwi chini thansani mari no teibo bwskango ma agog rwlainai. Chwng tini thansa tongwi si oro jaga kuthung laiwi kok salaiwi chini bubagra ni khuktwi chini madam ni MP ni khuktwi chwng omo hai khe kuthung laiwi kok khna laiwi ni ro scope tongo. Hingke chini thansa no bwskango agog rwani bo chini bukhuk chini ama borok no. Karon chini ha, chini ha hi hwnjakmani omo chini mani ha si hwnjago, motherland si hwnjago. Jotoni sai bwrwi rokni no chini ha no protection khainani hwnkhe ma uansuk kuknai. Tani khe mani ha si hwnjago. Walo mani ha hi hwnjaknai mang si bangkok Germany rok simi si fatherland hwnjago. Aro bwrwi rokni aswk bhumika kwrwi na hani bangwi borokni fatherland hwnjago. Hingke ang chini bukhuk songno koinani musugo, chwng bwskango teibo thansani mari no rak rwnani hinkhe chini bwrwi rokno chini identity no bwskang agog rwnai hinkhe chini bwrwi rokno Chini chwraini bobiswtno swnamnai bo chini bwrwi rokno. Hani bang chwng o nahormungno chini bubagrani dagimungno chwng teibo lukurokno salaiwi bwskang agobaini naini nangnai. Chini TTAADC haphang teibo omohai welfare scheme bwskango tobonani bagwibo chwng chatiyoknai. Belai khe hambai chini bubagra ayuk lokthwng, khulumbai kha.